et mis ma arvasin, üli palju neist sai, sest sa päriselt näed neid 30 midagi inimest, kes on sõike tugev 300 kilo oma selle kuredi masina 300 peal. 300 peenikest inimest ju ühes. Ja sellel masinal on sitaks raske nagu. Yeah. Ja, ta on tehtud ja see jaoks, aga tal on raske. Ja see, kui odav rämps oli. Saad sa aru, avokaado maksab $4, on ju. Ja double bacon barbecue Big Mac maksab 2,50. Yeah. 1200 kalorit. Mis sa arvad? Mis sa arvad, miks see rahvas paks on? Tõeta oma kuriti köögiville maks korda. Ja, samamoodi nagu Eestis sa tahad osta kurki. See on kallis, aga makaroni pakk on alla euro. Vaata, et sa, mis valiku sa teed? Sa lased pastat näha sisse, sest sulle ei, sul on aga, vaja aga ja, see oli reaalselt, see oli haige. Me olime kuu aega ja Helmi sõi kogu aja suht korralikult, aga mina 3 nädalat nagu surusin ennast. Te teate, ma ei ole eriline salatisöö, aga ma 3 nädalat surusin ennast võimalikult palju sööma kõike värsket, ilusti, isakalt, tegin puuvili hommikusööke. Lihtsalt sellepärast, et viimased nädalad, noh, ma tegin mingitel päevadel Burger King, Mac ja uuesti, või mida, mitte neil on selle nimi Hungry Jack selle asja nimi ja see oli täiesti aige. Ja jah. See oli UK, see oli ka veider vaadates, et ma sõin iga päev õunu. Ma ei tea, kas sa mäletad, mul olid alati õunad olid seal, sest ma pean, mu keha on, sest ma pean kuidagi balanseerima seda praegu, sest see on puhas rasv ja nagu see on mustad tükid sees, aga no ei, ma midagi. See oligi ja ma tegin jumala palju hommikud poistega, teeme lihtsalt smoothiesid ja kõik on see, kas tervislikud, ei, me lähme kohe kohtadesse endale otse fritüürist näkku valema nagu. See on ka see üks, see on nagu suht siukene bukake tseen lihtsalt, kus sul on see üks väikene õunakene seal alle, siis rasva tuleb lihtsalt. No. Ja, aga see oli jää see haige, sest meil on reeglid, meil ei lubata näiteks MSG-t panna, ma ei tea, kes teab, mis asja on MSG, aga on, MSG on üks haige asi ja ausis, neil ei ole reegleid, neil reaalselt ei ole reegleid ja seal nagu see liha definitsioon on ka juba teissugune vaata, et sul on see, et sul on protsendid, kui palju võib olla lisaained, et sa nagu lihana võid seda müüa, see on nagu jah. Ja, aga Mickey Deal ei ole reegleid ja see oli täiesti, nagu see rämpsu tase, mul on, ma kardan, et ma sureks seal väga ruttu ära, sest ma ei suudaks endale, siin mul on see, et päriselt meie päris toit maitseb sitaks hästi ja mulle meeldibki võtta oma sibule, mida siit hakata tegema ja süüa päris toitu, aga seal ja kuigi värske kraam oli ka siuke, mida ma ei ole näinud oma elus ja oli tõesti hea, siis see, kui lõpuks see 3 nädalat oli esiteks hea see hinnavahe, aga lihtsalt see, et see niimoodi lillad täis puistatud ja see oli, sa mäletad, kuidas McDonald's maitses siis, kui ta Eestisse tuli? Mingi kuredi 95, kui said oma esimese just burgeri, kas sa mäled seda maitset? Kõik nende burgerid on täpselt selle maitsega ja see ongi... Ja nagu te näete, ma igatsen tugevalt seda kraami. Eesti Mac on nagu, noh, kui sa vaatad seda Ameerikamaasid või need, kus nad kunagi halvaks ei lähe, siis Eesti Mac on päris asjadest tehtud, ta lõpuks ikkagi laguneb, on ju. Aga ma mäletan näiteks, kui me sõime nagitsed, Eesti nagitsed päris kanast tehtud, hea toode. UK nagits, nagu veits, sa sööd ja sul on see, miks ma endaga praegu seda teen. Nagu Eesti omadega on ka, aga sul on see, et aga ma tahan seda uuesti teha. Aga äkki omadega on selle UK omadega. Aga samas UK KFC chicken popcorn gravyga ja reaalselt seni, kuni mu arterid sulguvad. nagu reaalselt on... Ja milkshake peale, see on sest too milkshake on ka veits teine, mis UK-s. Ja see on ohtlik ja nagu meile meeldib naerda, miks te olete sellised. Me ei mõista Eesti inimesena seda, kui puhas meie toit on ja kui raske siin on morbiidne värdjas olla. Te ei kujuta ette, kui palju Karl tegelikult vaeva näeb, et olla ja, selline. See ei ole lihtne. Siin... Ei, aga päriselt. Mul on tiim kui... taga. Nagu, ma ei tea, sa käid... Suva, mis sinu linna oma on Tartus Siirius, Tallinnas Räägupesa, oma limik läga augus, 2 head shoutouti. See on võrdlemisi päris toit veel. Objektil. Täpselt, objel unustin Viljandi. See on küll jah pool tootida, aga see on võrdlemisi päris toit
kui sa nüüd võrdledki täpselt sellega, mis ma Aussis nägin, see on, ma ei tea, miks ja kust me siia jõudsime, aga see on hea ränt ja see on hea punkt. Ma mäletan, me jõudsime KFC's siia selles mõttes, sest UK KFC, see gravy, see on, tõrad on, Me jõudsime sellest, kui suriin väljub valutult. Õige, kõigil ei ole valus, kus seda päriselt. Kuigi möödunud on 2 tundi ja 20 minutit, mul on praegu natuke valus mitte kuseda, aga... Jääme selle ära, jah. Aga ma seda aga poolt isegi jõudnud, vaata, öelda, et laus lõpuni. Oli see, et... Ma vastan ühele küsimusele enne. Jah, see kaitsepäevärki või? Jaa. Meid kutsus, et kas me Eesti sõduritel lähme esinema... Me oleme teinud Eestis igal pool päevlates ja vahepeal oli mingi jutt, tegelikult me pidime minema Afgaani ka. Arto on kunagi Arto, Mikki ja Stjuve on käinud. 2016. Ja ma pidin ka minema sinna, aga mul oli see jama, et mul oli pass, ei ole keht. Ja me pidime see aasta, või mina pidin see aasta ka minema, aga mingisugune logistiline nuss toimus. Aga jah, see on siuke asi, mida me teeme hea meelega ja kui suures 0 missioonitundest, lihtsalt sellepärast sõduri keikad on siitaks head keikad. Need korrad, kui me see kupi väljas, kas te mäletate, see oli niisugune kuridi 1300 sõdurit mõnusas naturaalsel laval, samuti paldis, kui on alati. Need on nii head, sest kui me teeme Eestis ajateenijatele, need on tüübid, kelle, neil on puudus vaata sellest ja need on hea. Ja ma arvan, et see on see, mille pärast. Ja see on, ma tahtsin näha Afganistani, aga puhtalt ka see isekas see, ma tean, kui head keikad need on ja ma tean kõikide koolikute tagasi side, et lihtsalt sellest, et see, kus ongi, sul on võibolla 30 venda mingis veidras Fallujah telgis on ju, aga ka nende see lihtsalt ei siiras, et... Ja. See, et sa jah. See on veits teine, see on hea endel, pluss kogemus, see kõik minek ja asjad ja nagu, see on ka hea. Nagu sa oled sõdur, teed aega või siis nagu kõik, mis on välismaailmast, on nii palju